To khublei chibun ha kani ka sngi, pyrtuit yong nga toh u Damian S War, u man leh kam u Vice President yong ka Synjuk Waheh Chnong Ri-loom Jaintia. Katwa kamtæ ynne ka sngi, hadien wa kam ka Synjuk ryngkat wa ki seiñ bhalang, ryngkat wa ki waheh chnong yong ka chnong Lapangap, ynnin ka sngi da lai chem iwa u Deputy Chief Minister Bah Prestone Tynsong, bad kamjooh wa ka DGP yong ka Meghalaya, ha kawa lai pynsñiaw cha ki ya ini i jingeh iwa em hapoh kani ka chnong Lapangap. Katwa kamtæ na ka liang yong ki ynnin sñiaw iwa ki da em katæ ka jingkular iwa u booh ki ya katæ ka temporary outpost. Hynrei ynne ka sngi na ka liang yong nga, ym em sa suknud wa u chong ha yung, hynrei kwah u lai pait ne u lai yoo ya kini ki pynthor ne ki lyngkha yong ki para doh para snam wa em heini. Hynrei manda chem i poi heini, wa chem iwa kamwa man kattæ, mut man iwa yoo duhnong ne yoo rai skhet i kani ka thaw chini. Chem i waroh kani ka pynthor, kani ka thaw rep, man iwa lyngngam sawdong sawdong, lyngngam ne ym hait leh. Wa ki paidbah hi yong nongchong chnong Lapangap hadooh katni ym pu nud ki u lai rep lai riang, ne ym pu nud ki u lai pait yow ni kba wa ki dep thung ki. Bad em hi leh chem iwa yoh kuli na ki nongrep, em iwa ki em dep u dep ki thung leh. Tæ katwa kamtæ ym nud de ki li thung. Lada pait i, em kattu katni ngut kini ki nongrep ko em heini harud chnong eh. Hynrei katwa tæ ka pynthor ko em chiti cha chaneiñ, chiti cha jan itu i thaw ari. Ym em bru ne ym em kiwon kiwon ki nongrep ko lai tu la hapoh cha hali ne cha jrong lum leh. Ym em bru lai rep riang. Tæ katwa kamtæ nga yoo ka por da jan ko kut ya kani ka rep ka riang. Tæ katwa kamtæ sa chisien lyngba yong phi ki social media, kyrpad sa chisien ya ka sorkar wa em burom i, ka sorkar Meghalaya, wa pynsmat ka kat wa im ki wa u booh ko ya ka, kamwa da dawa ynnin, wa u booh ko ya ka police outpost heini ha thaw jail ne heini pynthor, khnang wa ki paidbah yow yoh ki jingda, yow nud ki lai rep lai riang, ne yow yoh ki u lai pyndep ya ini jingthung jingtep yong ki. Tæ katwa kamtæ, ynne ka sngi dei mynsiem iwa sñiawkhia wan heini, u kyrpad nadooh mynsiem ya ka sorkar, wa toh u e noh ka, u ne pyndep noh ka itu jingkular yong ki ynnin ka sngi, wa u phah noh ki pulit. Neibhah kamwa yoo ne kat dang wan naitai na, kat dang wan cheini, chem iwa ki pulit em i ki ha ka chnong Lapangap, ymtoh em ki cheini thaw jia. Tæ chem i yoo i ka jingeh hi wa kitu ki pulit kiwa sah hapoh chnong Lapangap leh sah ki ha yung skur. Katwa kamtæ, manda sah ki heitu ka skur hap dam noh ki, hap dam pynman skur. Ym hait leh wa da chong ki heitu. Tæ katwa kamtæ ktah ka leh chibynta i khynnah skur. Heitu jingsket toh pynye ki pyndep i ka course yong ki. Neida wa hap u duh noh ki man skur, ym ye de ki pyndep course. Kani ktah ka leh ki khynnah kiwa lai skur ne ki puræ puthi. Tæ katwa kamtæ kyrpad ya ka sorkar wa lada booh ki ya katæ ka temporary police camp ne police outpost, ymtoh booh ki hapoh chnong Lapangap. Hapoh chnong Lapangap ym em awri, hynrei awri ha kini ki thaw ne ha kini ki pynthor ne ha kini ki lum ko yoo suk heini. Itæ daw ka sorkar Assam ne ka KAAC yong Karbi Anglong, wa yoo ko kini ki thaw kiwa miat, ki thaw kiwa bha mo, tæ da kwah ko capture ya kini ki bynta heini. Katwa kamtæ sa chisien kyrpad ya ka sorkar u pynsmat ko katwa im ki pynwan noh ka ya ka police yong ki mynstep kawi khnang wa ki nongrep yow ye ki pyndep i thung i tep yong ki.